Hnub no kuv zoo siab tau los ntsib kuv tsev me Hmoob ntsoj Hmoob ntsuag uas tawg puv lub me qab ntuj yees yis tsis paub hais tias muaj niam muaj txiv. Kuv yuav los nug nej ib nqe zuj zus. Hnub no nej sawv daws yuav los soj qab taug lw nawb mog me nyuam Hmoob. Kuv yuav los nug nej seb nej ntshaw dab tsi tshaj plaws nyob rau hauv nej lub neej txoj sia. Mas hnub no nyob rau ntawm nej lub neej txoj sia, nej xav kom ruaj li cas, nej ntshaw dab tsi tshaj plaws nyob rau nej lub neej. Hnub no nej yuav teb kuv, kuv yuav coj nej txoj hau kev mus kom txog nej lub hom phiaj nej ntshaw. Seb nej puas xav li kuv xav nawb mog, kuv tsev me Hmoob. Cuab pob ntseg los mloog, kuv yuav qhia rau nej txog kuv txoj kev ntshaw. Ua li hnub no kuv yuav qhia txog kuv txoj kev ntshaw rau nej, uas kuv tau tshwm sim los ua neeg nyob rau hauv lub qab ntuj no, kuv ntshaw dab tsi tshaj nyob rau kuv lub neej txoj sia. Kuv ntshaw kom yus muaj ib txoj cai zoo los keeb kav yus haiv me neeg, kom yus muaj ib haiv me Hmoob no los ua ib Hmoob xwb, kom yus ua lub neej khov li lub ntuj, ruaj li daim av, kom tshiab li lub hnub, kom ntsa li lub hlis, kom ua lub neej ruaj li zeb khov li tsua, kom los ua neej nyob txhob muaj kev ntsoj kev ntsuag, kom yus muaj yus teej yus tug, kom yus muaj yus ntaub yus ntawv, kom yus muaj yus daim av, kom yus muaj nom muaj tswv, kom yus muaj tus thawj coj, kom yus muaj yus daim duab nyiaj los siv. Yog nej xav li kuv xav, kuv xav li nej xav, los peb tuav tes mus nrhiav peb tus me neeg muaj txoj hmoo. Nqa ntuj ntaub tuav ntuj ntawv los rhawv Hmoob tus me duab nyiaj duab kub, nqa Hmoob txoj cai los rau Hmoob npab, nqa Hmoob txoj sab los rau Hmoob tes. Hmoob yuav khaws siv keeb Hmoob ib txhiab kav Hmoob ib txhis. Hmoob yuav los nyob laus hluas kom rov txawj plhis nawb mog Hmoob. Xa xov rau nej Hmoob, yog nyiam ntshaw txog Hmoob lub neej raws li cov sob lus kuv tau los hais rau nej no, txhob ncua lub caij nyoog sij hawm nawb mog. Tsis txhob tos rov rau lwm niaj rov lwm zaus li lawm. Tsis tos Hmoob lawm nawb mog, kav tsij los peb tuav tes mus ua ke, txhawb nqa Hmoob lub npe nawb mog. Lub caij nyoog dhau lawm zuj zus, tsis tos koj tsis tos kuv, kav tsij los ua ib Hmoob, kav tsij los ua ib tug nawb mog. Ntawm no yog tshooj lus ib. Cov ntsiab lus no yog niam lawv li lus 90%, kuv li yog 1%. Hnub no muab tshaj txhais li no rau peb zeej neeg nyob thoob plaws lub me qab ntuj, kom paub thoob plaws rau lub me qab nrag. Sawv daws yuav sawv tsees los kom tas, ua ib Hmoob ua ib tug rau lub keeb zim txwv zoo. Tam sim no mus tsis txhob tos lwm niaj rov lwm zaus, lwm niaj rov lwm xyoo nawb. Kuv ntsib nej li no xwb mog, mam rov sib ntsib dua.